Peanut. Hapa ba? Perganina ba? Come on, come on, come on. Peanut butter. Hapa na, mami. Ah. Ang gina. Go. Hindi na ba? Hindi mo hapa arte ay. Sige na, mami. Hapa na, Peanut. Napakita si daddy si mong magic hapa. Go. Go dayo. Na-stuck up man ka. Peanut butter. Hapa na. Come on. Huy. Ano di mo ka mahapa? Ganin na nga wa na video ni sige hapa. Karang na video mo hapa. O di mo hapa kasan. Peanut butter. Come, mami. Sige na. Kanina ako nag-video na hapa ka. Peanut. Peanut butter. Hapa na lang ga. Hindi na blangkad man ka diha. Sige na kina-wait. Biya sila ni mo hapa. Sige na. Ano kag-wait? Nga nang wait up. Peanut. Hapa ba? Ano yung ka mo hapa? Mga ka mo hapa, oy. Na, nitakilid. Wa na. Ano na, sige na, ka mami. Sige na, peanut butter. Hello. Saman. Hapa ba? Katupar ganina ba? Na, sige. Ay, tikasan. Peanut. Ayaw dito pikas ha. Diri padulong ha. Diri dito sa bed. Diri sa gawas. Shh. Op. Diri pikas lang ga. Pikas. Padong diri. Padong ni mami. Wala na. Didmam ako. Didmam ko sa akong baby. Peanut. Shh. Come. Nan, very good. Sige. Sige lahos. Magira. Sige. O, help ka ni mami. Sige. Yes. Toink. Ayan na yung hand. Again. Kung ano ko diyan ka mo tricks. Pikas. Nan. See. Kamang. Unsa man, sige. Unsa may buhaton ron kung nahapa na? Unsa naman ka? Ha? Unsa na? Di pa man ka-crawl. Pang big. Unsa man? Pang big pa man na ang crawl. Unsa man ka? Naglisod na ka? Wala na kasabot sa buhaton? No more na? Help, mommy, help. I don't know what to do. Unsa man? Okay. Sige. Unsa man? Peanut butter. Unsa man yung mo fit? Sige man ka move.
Mura ka naglupad. Inat. Say hi, ah. Ah, bagira. Nahapa na siya, da. Inat. Peanut butter. Unsa man ka nagdupa-dupa man ka? Ha? Enough na, enough na? Enough na, balik mo hand. Superman! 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 Superman. Oh. Din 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 din. The flying peanut. Superman. Hey. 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 Ah. Ha. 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 Up. Up. Hi. Hi. Enough na. Sige na kayo. Ma-sleep na ta ha. Say bye-bye. Big na ko. Nahapa na ko. Lucky, lucky. Sige.